Fred a'r Ysbrydion gan Tony Maddox gyda diolch i Dref Wen. Roedd hi'n nosi a'r buarth yn ddistaw. Mae hi bron yn amser gwely, meddyliodd Fred. Ar hynny, rhedodd y moch heibio. Dim amser i aros, rhochion nhw. Aeth y moch i mewn i'r sgubor. Wedyn aeth yr ieir, yna'r hwyaid. Beth sy'n bod, tybed, meddyliodd Fred. Gwell i mi fynd i weld. Yn y sgubor, roedd yr anifeiliaid ar eu heistedd yn gwrando ar y fuwch yn dweud stori. Roedden nhw i gyd yn llonydd fel delwau. Stori ysbryd oedd hi. Hmph! chwernodd Fred. Hen straeon ysbryd gwirion. Dydyn nhw ddim yn rhoi ofn i mi. Ac i ffwrdd ag e i'w gwtsh. Roedd e bron â mynd i gysgu pan glywodd tap, tap, tap ar do'r cwtsh. Safodd y blew ar ei gefn i fyny. P-pwy sy 'na? holodd yn wan. Angenfilod mawr brawychus, daeth yr ateb. Sbïodd Fred allan yn ofalus, a gwelodd y moch yn chwerthin yn llawn hwyl. Ges di fraw, Fred, rhochion nhw, a rhedeg i ffwrdd. Doedd hynny ddim yn ddoniol, gwaeddodd Fred ar ei hôl. Ar hynny, dyma'r hwyad yn rhuthro ato. Helpa ni, Fred, cwacion nhw. Mae 'na sgerbwd yn yr ardd lysiau. Fe glywson ni ei esgyrn e'n clecian. Ochneidiodd Fred ac aeth draw. Beth welodd e? Ond ychydig o hen botiau gwag yn bwrw yn erbyn ei gilydd yn y gwynt. Ar ei ffordd yn ôl, dyma Fred yn cwrdd â'r ieir oedd yn crynu gan fraw. Edrycha draw fan'na! sibrydo nhw. Mae 'na anghenfil! Trodd Fred a gwelodd gysgod sachau tatws ar gefn tryc ffarmwr Bob. Wff, wff, meddai Fred yn flin. Bawb yn ôl i'r gwely. Yna, clywson nhw sŵn dychrynllyd Arswydus. Aww! Aww! Yn y... Roedd yn dod o'r hen gwt yn y cae tu ôl i'r sgubor. Sleifiodd yr anifeiliaid yn nes. Roedd 'na olau i'w weld o dan y drws. Mae rhywun tu mewn, sibrydodd y ieir. Yn sydyn, dyma'r drysau'n agor led y pen. Yn erbyn y golau disglair, roedd siâp du brawychus yn sefyll. Aw! sgrechiodd y creadur. Ww! Sgrechiodd yr anifeiliaid a rhedeg i ffwrdd nerth eu troed. Rhuthron yn ôl i'r buarth ac i mewn i un o'r cytiau a chuddio yn y gornel, y gornel fwya tywyll. Doedd nhw ddim yn beiddio anadlu. Daeth cysgod y creadur yn nes ac yn nes ac yn nes. Helo, meddai llais cyfarwydd. Beth ych chi gyd yn wneud yn fanna? Ffarmwr Bob oedd e. Wnaeth yr hen bibau yma eich dihuno? Dwi heb eu chwarae nhw ers hydoedd. Hmph, meddai Fred. Ro'n i'n gwybod bod 'na ddim ysbrydion nac angenfilod ar y fferm yma. Tybed.